Lugot ka! Paluin ka nun pagdating. Bakit mo yun sinira? Lagot ka! Lagot ka! Dadating na yun si Papa. Pagdating ka! Alo! Ano sinira mo? Ano sinira mo? Ha? Bakit? Ano sinira mo? Ano sinira mo? Ano sinira ni Jared? Ano sinira niyan? Ha? Ano sinira mo? Paluin ka ni Papa? Ha? Hala! Andiyan na si Papa! Andiyan na si Papa! Andiyan na si Papa! Hala. Stop na. Stop crying na. Sumungkoy ka kay Papa, hindi na. Ha? Ha? Paluin ka ni Papa, hindi. Good boy ka ba? Papa! Good boy ka ba? Good boy ka? Gusto mo palo? No. Palo? Palo? No? Oh. Oh, wipe mo yung mouth mo. Wipe mo yung eyes mo. Wipe mo yung eyes mo. Yung other eyes pa. Nose pa, nose. Nose. Blow. Blow mo ang nose. Very good. Other nose, other nose. Blow. Very good. Hala, dyan na si Papa. Hala, ayan na si Papa na. Ayan na si Papa. Bakit mo kasi sinira yun? Lagot ka. Anong sinira ni Jordan? Ano na broken? I-fix na lang natin, no? I-fix na lang natin. I-fix na lang natin. Ha? Anong binroken ni Jared? Anong binroken ni Jared? Ano na broken ni Jared? Ha? Anong binroken mo? Ayan na si Papa! Ayun na! Papaluin na si Jared! Papaluin na si Jared! Ni Papa! Nandiyan na si Papa. Pa! Si Jared! Sinira yung... Ba, may sinira si Jared! Paluin ka daw ni Papa? Palo ka? Palo? No, ha? Palo? No? Pero, sige, tal natin kay Papa, huwag na ikaw palo, na? Wawa naman si Jared, eh. Oh, sige, wait lang. Where's your nose? Where's your nose? Where's your nose first? Nose, eyes. Ears. Ears. Hair. Tummy. Where's your tummy? Yan. Where's your neck? Neck. Where's your putoy? Putoy. Where are your fingers? Fingers. How about your feet? Where's your feet? Oh, very good. Paano nga mag-behave si Jared? Behave mo na si Jared. Behave. Two hands, anak. Two hands. Behave. Yan. Good boy. Say, Siopaw. Pop. Ha? Siopaw. Say Siopaw first. Siopaw. Wala, yan na si Papa. Yan na si Papa. Ayan si Papa. Oh, behave. Say mo na. Say, oh, kawawa naman. Tingin nga ng face. Oh, wawa. Oh, wawa si Jared. Kawawa naman. I read the fake din ng Siopaw. Say mo na, say, Siopaw. Bigay ko ito ng Kinder Joy. Say, Siopaw. Ano si Kuya?
Hi, kuya. Send natin to kay Anna. Ano? Beautiful eyes daw muna, beautiful eyes. Sabi ni Papa, beautiful eyes first. Beautiful eyes ka muna, beautiful eyes. Beautiful eyes muna. Beautiful eyes ka man, beautiful eyes, Red. Beautiful eyes muna, beautiful eyes. Ayan si Papa. Ayan si Papa. Palo ka ni Papa, sige. Ayun na si Papa. Oh, ano, parating na si Papa. Ala, may palo ko. Si Papa! Wipe your eyes. Papa! Other eyes. Nandito na! Wala. Payang ina na yan. Si Papa! Wala, hindi na isusumbong kay Papa. Hindi na isusumbong kay Papa. Nana ko si Jamal! May nagawa si Jamal. Aray! Ay, kiss na si Mama. Kiss Mama first. Sige, kiss mo muna si Mama. Okay, wala na. Stop na natin.